Pwede daw, porky ba? Porke daw po, porke. Uy, ang galing, gagi. Intro pa lang. May namimiss na naman si Ashley. Ay, wag na. Namali. It's Lalo. okay lang yun. Dali, kanta tayo. Ikaw taga-gitara. Tito Z. Ano? Tito Z. Ay, ano natin, kantayin natin yung porke, tapos siya yung magigitara. Okay po, Ano, sige. guys, alam nyo ba yun? Okay. Ano, ulitin ko ba? Wait lang, Oo, kami Clydia. na Alam mo yun, lang lang. Clydia. Clydia, you know that song. Okay, let's sing. Okay, game po. Go. Wait lang. Ashley, you go Uy. first. Wait lang. Uy, sabihin mo pag-start na, di namin alam yan. Game. Kanta, Ashley! At nagbo-muni-muni. Tulalala sa bato. At Ang tanong ang ka, aking sarili. saan ba ako nagkamali? Bakit sa'yo pa? Ang ina, nalilito yung Sana na sa porke na lang. Porke contigo yo estuve. Porque contigo. Ano na lang, acapella na lang kasi hindi natin sinasabayan yung gitara. Best part, alam nyo? Yung best part